Sän Allahtan nasaat istedin mi? Herbir işi yapmaa deyni, ilkin Allaha danışıp Ondan nasaat istärsän, kendini kurtaracan çok yannışlıklardan. İisus Navin bunu kendi yaşamasında pek ii annamış. İzrail halkı hemen ensemişti Erihonu, adanmış padişahlıın en büük yapısını. Sevinmelik sarfoş etmiş onnarın fikirlerini. Onnar sanarmış, ani bu enseyiştän sora onnara artık diil lääzım Allahın öndericilii, nasaatları hem yardımı. O kadar ki, kendinä esapsız güven var nicä insanı kahıra soksun. Gavaonitännar büük bir halkmış, angısı adanmış erlerdä yaşarmış. Onnar annamış, ani enseyämeyeceklär Allahın halkını, da yollamışlar birkaç elçi annaşmaa deyni İzrail halkınnan hem uygunnaa gelmää deyni. Da becermişlär. Gavaonitännarın elçileri yalan sölemişlär. İisus Navin sa hepsini aslı sanmış da onnarlan annaşma yapmış. Bu iş olmuş yaşamasının en büük yannışlıı. Pişmannanarmış o sora, ani Allaha sormadı iş yapacıykan. Eski hristian türküsündä var bölä bir derin fikir. O ne çok yaşlar dökeriz, canımızda uygunnuu kaybederiz, çünkü dualarımızda Allaha verilmeeriz. Sän dä mi o insannardan, angısı inanêr, ani kendi kuvedinnän çok işlär başaracek? Açık göz ol. Zor ayırmaa, neredä biz kendimizä güveneriz hem neredä halizdän Allaha inanêrız. Ama açan Allahtan umudumuzu geçireriz kendimizä, ozaman var nicä pek acı yanılalım. Eer sınaştıysan hep bir kendinä umutlanmaa, kendi bilgilerinä, ozaman oku Bibliyadan te bu lafları duaylan üreendä. Umutlan Allaha bütünnä üreennän da koyma umudunu kendi fikirliliinä. Hepsi yollarında tanı Allahı, da doorudacek yürüşünü. Pritçi, 3-cü baş, 5-ci, 6-cı erlär. Danış Allaha, istä nasaat, da yapma yannışlık.